Ohin loron, asaun ba eliminasaun kankru serviks nian. Ha'u iha ne'e atu ko'alia ba feto ida-idak no família iha Timor-Leste. Kankru serviks mak kankru ida husi kankru oioin ne'ebé ita bele prevene, deteta sedu no kura. Maibé, ema barak maka lakon vida tanba feto sira mai tarde liu ba iha kuidadu ne'ebé ita iha. Ida-ne'e kauza husi vírus Human Papilloma Virus, ou HPV, ne'ebé hada'et liuhusi kontaktu íntimu, maibé ita bele hapara liuhusi vasinasaun, halo screening ka triajen, no tratamentu sedu. Ministériu da Saúde hamutuk ho ita-nia parseirus nasionál no internasionál sira hametin hela programa sira ba vasinasaun Human Papilloma Virus, HPV, triajen sedu no tratamentu iha tempu loloos ba feto no família sira hotu. Entaun ha'u-nia mensajen maka labele hein sintoma, labele sente moe no labele sente mesak. Ministériu Saúde hamriik hamutuk ho ita-boot sira no ami fornese servisu triajen no tratamentu ba kankru serviks ne'ebé asesivel ba feto hotu-hotu. Hirak ne'e agora disponivel ona iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Servisu Saúde Komunitária Bairru Formosa, Servisu Saúde Komunitária Vera Cruz, no ospitais referais sira, hanesan Hospital Referál Baucau, ba labarik feto sira ho idade entre tinan 9 to'o 14, vasina Human Papilloma Virus ou HPV fó protesaun ba sira-nia moris tomak. Se ita-boot nia tinan 30 ba leten, mai halo triajen. Se ita-boot iha raan sai entre períodu ou menstruasaun sira, ka deskarga la normál, buka kedas kuidadu médiku ne'ebé besik iha ita-boot sira-nia hela fatin. Entaun ha'u orgullu katak iha 2024, liu 96% husi labarik feto sira ne'ebé elejivel iha Timor-Leste hetan ona vasinasaun, i ami objetivu maka atu halakon moras ida-ne'e no halo Timor-Leste sai nasaun livre husi kankru serviks. Ida ne'ebé bele prevene, bele trata no bele kura. Keta haluha halo triajen, vasina imi-nia oan feto no alin feto sira no salva feto hotu-hotu iha Timor-Leste. Hanoin katak iha komunidade forte ida-idak nia kotuk, hamriik feto ida ne'ebé nia aten brani no domin kaer metin sira. Mai ita tane aas korajen ida-ne'e. Mai ita proteje feto ida-idak. No mai ita harii Timor-Leste livre husi kankru serviks. Obrigada barak.